Bazıları yavaş okur, bazıları hızlı okur. Yeterince dikkatli misiniz? Hafızanız gün geçtikçe güçleniyor mu? Yoksa her şeyi çok çabuk unutabiliyor musunuz? Evet, burada güzel bir şey var. Kalbindeki kaynakları pırıltılar halinde görüyorum. Zeka, yetenek, mantık, istek, gayret, özgüven, kararlılık, zaman, destek. Bunlar sizin için çok güzel şeyler. Taşıyabileceğiniz, yapabileceğiniz şeyler. Bu konuda bugüne dek öğrendiklerim ve temelim sapasağlam. Sağlam mıdır arkadaşlar? Doğa Koleji'nde okuyorsunuz. Sağlam olmanız lazım. Evet, sakin olabilmek benim doğal halim. Çabaladığım için huzur doluyum. Bir uğraş, bir emek sarf ettiğiniz için mutlaka huzurlu olmanız gerekiyor.